Анна Дебо – филология наукаларының докторы, Россиянең наука академиясының член-корреспонденты. Ол үдек Бог академияның языкознания институтында Урал-Алтай тілі бөлінің ұстапша. Бүгінгі күнде ол Хакасия зергелген ученайлар экспедициясының ұстағызды болша. Новосибирстың келген пістің 2 кізі, Москвадың келген пістің 4 кізі. И манды Хакасидың мен оларға қосылып барған. Ол адылшы пістің Саян-Алтайская экспедиция. Үйін пөгін мандағы қас пазы қызыл шоғын чип аларға. Бұл күші жек пөгін біздің. Алғым пөгін ол прай бұл түрк шындарының гелектерін чип алып, түй пазы пасқа сарыларын көрергі. Прай-прай түрк тілерінің гелектерінің. Пістің республикада қызыл пазы қас диалекті үшін өнінді Арджоникидзе пазы шара аймақтарын ұшытыпша. Аның үшін үшін ұстықын үшін ойнар бұқ жерлерді тұқтерғы шаратқынар. Хайди оларының істерлері апарылша. Наука тоғын жылары азына да тенмелген анкеталар хостыра, алынды сөздеріні алай пүкілі предложениелерді шоқтыпшылар, орыс тілінің. Ал шырттық жылары тізден оларына пост диалектіне тілбестіпшілер. Оларына болған нандары үнәтін тиреге басылша. Писымынды көбеді олар жоқташиялары шастан барған кізілердің. Шастан барған кізілер олар прайды ашық шарық, мен сағынғанды кізі келзелер, анан кем олар жоқтап шадырлар, біз антығдамындығды кізілер, біз бірі қақастын сөздерін сұрағылап жүршеріз, мен сағынғанды олар атқас болпен жалар. Мұнда оңдайынан керек материалын ең көп, шырай, мандағы жоқшыл алды шығып алға бастыпшылар ученайлар. Чүргіп біз еще қары көл, алызар, Черное озеро. Анды біз сағым отысты үкі кізінің нәші оқтызып алды біз. Болғап біз үдек белый балақчин алды. Анды тоже біздің үс кізі табылғы біз. Хайдыларының біз материал шеп алға біз. Ирхемкина да чоқтын жатқан кізі тапапыз. Чаңзы наукада кізілерін тоқтатпен жа. Пазағы шылды олар пыстың республикадар пазоқ келерге пөкіншілер. Олар Арджоникидзе аймағындағы ерге өстегі шоның шоғын басып алар сақыстығылар. Мұнда ең пастып республика шырттағыларына сақы түдерге керек. Пасқа жерден келген кізілер хакас тілін істесшілер, пыстың шон тізден ол испайы бұсты шеттішетінінде сезінмен же. Анныңар бұл жон айланың тоғызы өшеткін түлге арса көздің болар.